Nabi Muhammad lah junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad lah junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. Di mana karancanya, di mana lai kasana la binonton lai bersama. Ondelam naknya, sila goreng pisang, dimakan dua, parilah wadah kanyang. Alah dimakan tiga, langsung ke belakang. Hey, dimakan ampe lah dua buah lah tahu tang. Nabi Allah Nabi Rabbi Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad, pangulu kita wahai sahabat tolan saudara, assalamualaikum kasidang bersama. Oh adapun tangan setiapnya kita nagali batamu nagali basuh, banyaknya jari ala lima buah hukum nan wajib di kita. Pertama syahadat sembahyang nan kedua, ketiga bazakar kampe puasa, kalima nai haji ante penguasa. Itu sebabnya jari de lima, jari nan lima ya akiwani. Jo kalau hikmahnya ke dalam negari, pertama banamu siam pujari sami sarantu di dalam negari kau untuk batanyo petang jo pagi. Kedua tunjuk
namonyo jari semisal orang cara dia pandai di dalam nagari. Kau untuk penunjuk iko jo ini ketiga panamu si jari mati. Daripada kawan tagak tak tinggi semisal orang kue nang gagah berani umpama tentara dengan polisi. Kampe panamu si jari mani semisal rangkayo di dalam nagari. Kau untuk apa lakekan intan jopo di kabake salantengga di anak nagari nan kalimu kalingkian kete sekali. Semisal raya di dalam nagari nan balimo ini kau tindak sepakat. Apa karajo tak mungkin selamat apa-apa dijinjing ka semuanya bare. Nan balimo ini kau indah sepadu apa-apa karajo takkan mungkin maju. Seorang maelo lain mengaju ko basal siapa paham alimnya pengulu. Kurang dan banyak dicakap ragu anta ke sini anta ke situ. Ngalah begitu. Iyo rakyat nan kaleru. Pikir bana. Jo ibu illallah iyo nabi alaina Muhammad rasul lula dia oh wahai Tuhanku Rabbi iyo Muhammad itu iyo wahai orang adil imakalah sabana ladenyo rasul iyo wahai khalifah Allah la di dalam laden nagari iyo wahai makamah Madinah olati aduh banan Tuhan iyo de malaikanyo iyo Allah la berdiri iyo la dengan sendirinya la kiamu binafsihi iyo dia itu sih ibaratnya barakat Allah baku darat iyo dari Tuhan yang so iyo dapat Allah diri kami iyo kamanya buang acur curito la panca marga iyo kami sambung iyo sambuila dela salam iyo dari kami bang aduh la salam mereka ganti iyo dari basijo Rasul de ilallah la Allah la ilaha illallah ya Maulana
Nabi lai Muhammad Adnal Rasulullah ilallah oleh ganti siri di dalam curahan ya mulai Mereka ganti rokok ala timba kau nyolu untuk ilallah kami mengaji siapa tajodoh ayam mulai karena nolak pengajian adalah penting di kita ilallah Allah emang adalah penting sekali di bidang agama Islam le agama kita adalah suruh jota gado di iyo tinggal di kita menjalankan saja iku pengajian dari kami nana berdua ane pagarola sembahyang lai kaji kadi baca lai karanolan sembahyang la delai tiang agama kita ande agama la Islam memang lai agama kita iyo ini pengajian dari kami berdua delai simal dari kanabana adalah sekarang aku Nilai kola pengajian lana nilai kami nana berdua adalah dengan la bismillah la dilangkah para tamu dengan iyo alhamdulillah iyo nak dapat keberakatannya adalah kau itu membaca dia orang mandangannya wahai saudara handai dan tolan jo kalau sungguh sayang di badan alai patu sembahyang kita rusuhkan biar kasih kelai pikiran kurang la indah mengapa indah beruang ya salah tahu dipaham sembahyang yang dicari ladika untuk orang Allah nampu jalan terang jalan lurus tiada terantang ke kiri ke kanan tiada bersimpang akan menempuh tentu lama-lama siapa meninggalkannya tolak sase kebanyakan umat di masa sekarang tak lihat kamu dia berlenggang-lenggang mencari nafas supaya kenyang dari mula pagi nalah sampai petang dari mula ketek lah sampai gadang lah sampai tua lah dipandang orang lah putih kepala untuk lama-lama sekali tidak babu sembahyang oh itulah sange bodohnya orang nyosan kau tua kan babalik bujang alai sangko dua kali dunia tak kembang hanya sekali mujojo malam mamu menimba alai rusujo kija masih salatu ya tak ada pediulang jo
menyanda. Tetapi kau tidak alai apa katenggang. Alai batangan hampo karena balik pulang. Pikiri benar hai saudara, itu manusia lai dengan agama. Lai hidup binatang jona pasu sajo. Mulia dijali cino bulan do sangai kuat inyo memegang agama. Agama orang kafir di kaum bulan do Menyembah api oi patung berhala. Elai kita lada Islam, elai sudah lah tentu. Kau indah lah sembahyang dilimo lah dewa katu. Manusianya apa le namanya itu. Lai jadi banamo lah Islam ragu. Islam tak bela si kafir lah tak tentu. Raja kalau mati karena rakonan taburu. Pikiri mana di masa sekarang berjanji-janji babu sembahyang. Di tahun di muka di bulan akan datang. Alai arwadiana alai sabalun gada. Mananti minantu lai sabalum pulang. Kami taruh berjanji ladilai Jawa Malaya. Pikiri mana oh wahai saudara. Oh adalah dia pun kasih. Oi ampe lah para karo. Alai para tamu ladinyo kasih kapadula dia ratu. Kaduo nyo kasih katolar saudara. Lai katigo kasih lai katampe nangko. Katampe lahat ladian taba amano. Apabila kita nanalah sampai wafat. Wahai saudara, andai datolan kasih kaharato nak kami kabarkan. Apabila nyopai tiba di rangkungan lagi kaharato putri di sana. Ajo kalau kasih katolan sahabat. Apabila kita nanalah sampai wafat. Ilai datang le samonyo. Ilai kaum lainan kirabat. Iyo maurongi kita. Iyo langau nan la jolala. Ambangan tekan kita le kalialan. Ala setelah tiba gitu nan la dilan. Kuburan lang timbun riwayat nanalah tamat. Oh kasihanlah kau saudara di situ adalah taman. Iyo papan lan talake kagantilah alaman. Hiburan dan timbun riwayat lah taman. Jo kalau lenyo kasih ka amal dan iman di dalam ladenyo kubur meliadilah denyo kawan. Atanyo malaikat anyolah malapekan menanti kiamat didatangkan Tuhan. Harilah kiamat oh apabila ladenyo tiba. Oh amal iman itu oh lakilah basudiro manjawiklah denyo tanyo Ayo paliharo. Titian oh hanyolah paliharo siratul mustaqim dalaina mula titianyo. Iyo pikiri banala dila zaman kini. Oh panala biya bana lai mencari biti. Oh indahlah di kana oh hidrilah di kamati. Oh kalaulah denyo kita oh denalah sampai mati. Tigolai sajo kapanlah urang bari. Oh kailah dena putih oh indahlah de baragi.
yo tigo alai sajo oh indahlah de balabi haratola de namanya sangketola de nan buli Iyo awaklah dengan payah indah orang lanan balabo. iyo lah itu pengajian Iyo di kami nan baduo. sebagai nani olah de sambungan lah de nani o putu de nyo cako Iyo atau sebagailah de sambungan iyo lay pancala marga tako. de nane manola rekanku Iyo nan saban tanyo cako. de nala tuan de panca marga Iyo itulah de orangnya. iyo kok tadilah de nyotolan lah berbagai macam lah iramanya Iyo nan alala nama ngaji coba irama nan iyo lah sero-sero. ada dalam pihak lah diri kami iyo antara lebak mano Iyo antalanan ko sampai iyo antalanan ko tidur. ada nalai karena olehnya kami Iyo sekali ko mancuba. ada nalai jarang bana Iyo sarupola de nyonan ko. Kinilah diberi sesuai jokan nan desa lero Iyo kan kamilah de nyo cubo iyo lah agak sabanta saja. oh diberi bana oh di muka basamo Oh iya gucing nan punya karajo kami berdua lapandai iyo nyopulo tetapi nande kami onde balain caro. oh dia teh kapa onan sadang balai Antaro merah jobang kau ni dan tinggalkan kampung nan denai cinta di kampung Salamoko. Oh idun sana hati dan ibu. oh antara merah ojo bangkahuni Antaro Sabang jogadang hati garantau orang bukannya denai bagadang hati di kampung Salamoko. Oh idun sana hati dan ibu. ujungnya lampu Di mata purai oi mande kandung tolong jodohan. denai di rantau bukannya senang Menyambung idui nanta bangkalai. biarlah kan dibaca puluh Dimakan orang di bawah talam. biarlah kini hati dan ibu Untuk kau isu lai basi lawai dula Lai kanta undahan itu iramanya dari kami nan
dua la irama lairang mina yang kucinan la bakarajo iyo lagu iko iyo lagu agak lamo walau iyo la de pun lamu tetap mantap la de bunyinya iyo sungguh nana begitulah lama lah di danganyo iyo kini la begitu memang tuh karancanyo iyo marilah kita hibur la sepatah la iyo jodoh iyo padang pasir irama la padang pasir la de bunga agamo kami akan menjubot Ani mukul ada iyo basamu alai jo tapi iyo alai jo dulang alai jo tapi dulang la jo geliang kapalo Lesa bagai lada iyo hiburan lai panjang gole iyo kan mato lai mato iyo lai mangantu supaya jago supaya na jago supaya iyo na nyalang Segalo ince mato Segalo ince mato iyo dangala iyo kan bana sekarang la iyo nyonangko oleh dari iyo nyo kami la dari nyo kami la di malam nangko Lesa bagai lei sambungan di kami la iyo badu sanjungan iyo la nyo nabi sanjungan nyo nabi la iko namonyo Iko namonyo Wasalim wasalim ya nabi ala nabi ya syahidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajmaina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajmaina Syahidina Umar Usman Ali Abu Bakar alai sahabat Nabi Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad lari junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad lari junjungan kami Ya Maulana ya Habibi Matilah kami kemudian hari Oh ya Maulana ya Habibi Nantilah kami kemudian hari Kalaulah tidak engkau menanti beri syafaat ya Habibi Kalaulah tidak engkau menanti beri syafaat ya Habibi Bila itulah dikunyinya dari kami nabadu Lesa bagai lanan hiburan panjago-jago lari kana mato Iyo gini ba itulah Ladi mano karancanyo Ladi mano lai kasana la pinonton lai basamo Ondelam nanyo lala sila goreng pisang Makan duo pari lawaden kanyang Ala dimakan tiga langsung ke belakang Hey, dimakan ampe lah dua buah lah tautang Dimakan sampai dua buah lah tautang Ondela malang nasi lanen dana malang Kadang ngabini basulah waro gadang Alai tadang bini kini lah berang-berang hai Indah ado kini tampe dene batenggang
Indah ado kini sampai dende batengga. Ketupe aja gulai paku dimakan taraso kanyang. Ade ulai kojo itu nanaba ulah goreng pisang. Dalam ada dua di lapau indah tantu hari lah siang. Rumah tangga ade kacau balau latio sudu ilai bautan. Dia coba lah utang lah urang lapau kini lah berang. Aura pola bera bera ura rumah la bera bera. Lesa bagai lana hiburan iyo nan lain nan katigo. Adenan la jola kumina la deba itu la de caronyo. Delai kini nan lai pane nan kucong nan la taraso. Iyo tangan la de la pane. Demam bubuh dulang timbago. Adenan la palu baciciran la darabi la di dado. Iyo kan itu la de nyobana memang kini nan la nyato. Iyo mari dikanda leka kita leka rekan kami sama tukang curito. Tolong la de la sambung lesa sudah iko. Lejo buah dengan ranca jo lagunan sero. Asal lagu lasiran tak kudo. Lejo la udin kude kan jadi juo. Janganlah de la tolan la de baso baso. Kurang la de pambaso le la paparu inyo. Le orang le panduto le ado sababnyo. Kurang le palu pole ado sababnyo. Menyenang la keindasan di hari sanjo. Allah itu Itulah sabab lanjonan karano. Ada di denyo tolan la de bagara pulo tantu lenyo kami bagara. Larenyo pulo. Sekali la di sinan sekali di siko. Sekali di siko. Akacipo pamena mandi laku jika pamena kato. Lapi tata jo patiti kanado la de mangato. Adela iko la gara-gara la dari kami la de badu. Dele dangal la de kanabana la di akhir la na curito. Mandaki jalan kalumindai manurun ku banjo lunto. Piti bisa wata gade ini meminta acara pulo.